sa lambaklod. Dirada na naman. Dapat iwan ko lang kung anong laman ito. Hindi namin makilala kung anong isda yon. Kasi yun, medyo malabo yung tubig. Murky. Tanigi. May isang tanigi. May isang skipjack tuna. Baka ano pa yung iba dyan. Ayun, skipjack. Bansa. May bansa. Tsaka may barakuda daw. Tsaka may baliho. Kurang yan. Yo. Tsaka may pa pala. Makrel tuna. May tanigi. May barakuda. May skipjack tuna. Tsaka makrel tuna. Tanigi or wahoo. Wahoo na tanigi. Yung tunay na tanigi talaga. Dawan bel ban sabay man ang ano man lubid man. Guy. Wa bel ban so. Wa. Ya, tulaw.